Bonjour à tous, ici Ahmed Amin, bienvenue sur la chaîne des tutoriels d'Amin. Dans cette vidéo, on va voir ensemble comment faire sourire un visage grâce au filtre fluidité dans Photoshop CC. Concernant les photos utilisées pour réaliser ce tutoriel, vous pouvez les télécharger. Je vous ai mis les liens dans la description. Si cette vidéo ça vous a plu, n'hésitez pas à me laisser un pouce bleu, ça permettra à la vidéo d'être plus référencée et de continuer à vous proposer du contenu de plus en plus qualitatif. N'oubliez pas non plus à vous abonner à la chaîne et activer la cloche pour recevoir les dernières notifications concernant mes nouvelles vidéos. Pour faire sourire un visage grâce au filtre fluidité dans Photoshop CC, il faut passer par deux étapes. Première étape, dupliquer le calque arrière-plan et le convertir en objet dynamique. Deuxième étape, appliquer le filtre fluidité sur le calque dupliqué. Alors, on commence bien sûr par charger nos photos dans Photoshop. Puis, on duplique le calque arrière-plan. Avec clic droit de la souris sur le calque arrière-plan, on choisit dupliquer le calque dans le menu contextuel ou le raccourci clavier CTRL+J. On convertit le calque dupliqué en objet dynamique pour qu'on puisse revenir et faire des modifications après dans la fenêtre du filtre qu'on va appliquer. Avec clic droit de la souris sur le calque arrière-plan, on choisit convertir en objet dynamique dans le menu contextuel. Pour appliquer le filtre fluidité, on clique sur le menu filtre, sous-menu fluidité ou la combinaison de touches Maj plus CTRL+X. Arrivé à cette fenêtre, on remarque une boîte d'outils à gauche qui contient plusieurs boutons. On va s'intéresser à trois boutons. Le premier, l'outil Zoom, avec lequel on pourra zoomer sur des angles bien précis. Le deuxième, l'outil main avec lequel on pourra se déplacer dans la photo. Et enfin, le troisième, celui qui nous intéresse, l'outil visage. On clique sur cet outil, on se rapproche avec le curseur de la souris sur chaque composante du visage, des schémas s'affichent. On peut modifier la forme de la bouche en déplaçant les traits pointillés à l'extrémité. On peut rétrécir la largeur de la bouche en déplaçant l'un des points. On peut déplacer le nez, agrandir la taille des yeux, puis les incliner et augmenter la taille du visage. Pour voir les modifications apportées à la photo, on décoche la case aperçue puis on la coche. Pour annuler les modifications apportées sur les visages de la personne, on clique sur le bouton réinitialiser dans la partie modification des traits du visage. Pour revenir au zoom initial de la photo, on active l'outil zoom. Avec clic droit de la souris sur la photo, on choisit plein vue dans le menu contextuel. On active l'outil visage. Vous pouvez travailler sur les schémas de chaque composant du visage ou bien paramétrer la forme de chaque composant du visage à droite dans la partie propriétés. De ma part, je préfère travailler toujours avec le paramétrage. Avec de la manipulation, vous allez savoir quels sont les paramètres adéquats pour chaque visage. On commence par la section bouche, on augmente le paramètre sourire. Un message d'avertissement apparaît et nous informe que la case aperçue doit être cochée pour que les modifications apparaissent sur la photo. On coche la case aperçue, on augmente au maximum la valeur du champ au sourire, on remarque un sourire qui s'affiche mais la bouche apparaît trop gonflée. Pour remédier à cela, on va réduire le paramètre lèvres supérieures et augmenter le paramètre lèvres inférieures. La bouche devient plus convaincante.
mais elle reste très large, alors on va diminuer la largeur en réduisant le paramètre largeur de la bouche. Généralement, la position du nez change lorsqu'on sourit. Pour cela, on le déplace un petit peu vers le haut en changeant le paramètre hauteur du nez. Pour voir la différence entre la photo originale et celle modifiée, on décoche la case aperçue puis on la recoche. Une fois le paramétrage terminé, on clique sur le bouton OK. Pour voir la différence entre la photo originale et celle modifiée, on décoche le petit œil du calque sur lequel on a appliqué notre filtre. Une fois terminé, on se rend compte que notre sourire n'est pas convaincant. Par exemple, on veut réduire la largeur de la bouche. Une question se pose. Comment revenir à la fenêtre de notre filtre qui contient tous nos paramètres, puis faire des modifications pour améliorer notre photo et la rendre plus convaincante? Pour répondre à cette question, on doit faire une petite manip. Avec clic droit de la souris, sur le petit icône de fluidité, on choisit modifier le filtre dynamique dans le menu contextuel. Et voilà, on se retrouve dans la fenêtre du filtre fluidité avec tous les paramètres qu'on a introduits auparavant. On effectue des modifications, puis on valide en cliquant sur le bouton OK. Maintenant, on va voir d'autres photos et vous allez constater que chaque photo a ses paramètres. Vous allez me dire comment on va savoir quels sont les paramètres à mettre pour telle ou telle photo. La réponse est que vous devez commencer par tester des valeurs jusqu'à ce que vous obtenez le meilleur aperçu. Ça viendra avec de la manipulation de plusieurs photos. Maintenant, on va voir comment paramétrer notre filtre fluidité sur d'autres photos. On commence par la photo d'un homme pour changer. On duplique le calque arrière-plan avec le raccourci clavier CTRL+J. Avec clic droit de la souris sur le calque arrière-plan, on choisit Convertir en objet dynamique dans le menu contextuel. Pour appliquer le filtre fluidité, on clique sur le menu Filtre, sous-menu Fluidité ou la combinaison de touches Maj plus CTRL+X. Arrivé à cette fenêtre, on commence par la section bouche, on augmente le paramètre sourire à 75. On réduit le paramètre lèvres supérieur à -60 et on augmente le paramètre lèvres inférieur à 60. La largeur de la bouche, on n'y touche pas. On change la position du nez, on met le paramètre hauteur du nez à 30. Pour voir la différence entre la photo originale et celle modifiée, on décoche la case aperçue puis on la coche. Une fois le paramétrage terminé, on clique sur le bouton OK. On passe à une autre photo. Celle d'une femme qui a un petit sourire. Nous voulons lui donner un très joli sourire remarquable. Alors, on répète la même démarche, CTRL+J pour dupliquer le calque arrière-plan, convertir le calque arrière-plan en objet dynamique, Maj plus CTRL+X pour activer la fenêtre du filtre fluidité. Arrivé à cette fenêtre, on change la position du nez, on met le paramètre hauteur du nez à 30, puis on augmente le paramètre sourire à 75. On réduit le paramètre lèvres supérieur à -70 et on augmente le paramètre lèvres inférieur à 70. Et enfin, on réduit la largeur de la bouche à -75. On décoche la case aperçue, puis on la recoche une autre fois, pour voir la différence entre la photo originale et celle modifiée. Et on clique sur le bouton OK pour valider. On passe à l'avant-dernière photo. Je vous ai choisi plusieurs photos pour que vous puissiez maîtriser la démarche et pour que vous sauriez quels sont les paramètres à appliquer pour chaque type de visage. Reste à vous à décider si vous augmentez ou diminuez un paramètre. Alors, on commence par le raccourci clavier CTRL+J pour dupliquer le calque arrière-plan, convertir le calque arrière-plan en objet dynamique, Maj plus CTRL+X pour activer la fenêtre du filtre fluidité. Arrivé à cette fenêtre, je vais faire sourire la femme sans paramétrage. Je commence par afficher un sourire, réduire la lèvre supérieure et augmenter la lèvre inférieure.
Et enfin, déplacer le nez vers le haut. On décoche la case aperçue, puis on la recoche une autre fois pour voir la différence entre la photo originale et celle modifiée. Le résultat n'est pas vraiment convaincant. C'est pour cela que le paramétrage est plus pratique. On décoche la case aperçue puis on la recoche pour voir la différence entre la photo originale et celle modifiée. On clique sur le bouton OK pour valider. On passe à la dernière photo. CTRL+J pour dupliquer le calque arrière-plan. Convertir le calque arrière-plan en objet dynamique. Maj plus CTRL+X pour activer la fenêtre du filtre fluidité. Arrivé à cette fenêtre, on augmente le paramètre sourire à 100. Puis on change la position du nez. On met le paramètre hauteur du nez à 30. On réduit le paramètre lèvres supérieures à -100 et on augmente le paramètre lèvres inférieures à 100. Et enfin, on réduit la largeur de la bouche à -60. On décoche la case aperçue puis on la recoche pour voir la différence entre la photo originale et celle modifiée. On clique sur le bouton OK pour valider. Pour rappel, en cas où vous voulez modifier un paramètre du filtre, vous pouvez revenir à la fenêtre du filtre en cliquant avec le bouton droit de la souris sur Fluidité. Vous choisissez « Modifier le filtre dynamique » dans le menu contextuel. Si vous avez des questions, n'hésitez surtout pas en commentaire et pourquoi pas me donner des conseils.